Sile tuzing caan ah kan zapi hmunkhat te i vun i ruah ṭi ding i kaa thimmi Bible ca ka vun rel colh ko lai i sau nawn te a vun si i se Filipi a ngan pali chung kha hmunkhat te zohṭi dingin kaa timhtuahmi cu si. Paul hi chungah hin a hlei in Paul a lungput te kha vun char kan vun duhmi cu si lai caah khan Paul nih zei lungput in dah a chim timi te tu kha timi zawn te kha ka vun rel pah khan vun ngai pah hna usih law. Filipi a ngan pali a hme pali in khan ka vun rel lai i Se a hme pali in ka vun rel lai. Filipi a ngan pali, a hme pali. Bawipa chung i nan nunnak ah khan i lawm zungzal ko u ti kan duh hna. I lawm ko u tiah ka nolh ṭhan rih ko lai. Mi vialte sinah nemnak tein va um u. Bawipa cu tuan ah a ra lai. Zei thil kong hmanh ah nan lungre thei in um hlah u. Thla nan cam ah thla nan camnak ah Bawipa cu nan herhmi kha hal u law nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal u. Cun Pathian daihnak minung hngalhnak a lonhtu nih cun Khrih Jesuh chungah nan lungthin le nan ruahnak cu him tein a chiah lai. A donghnak ah ka u le ka nau hna, nan lungthin kha a ṭha le thangṭhat awk a tlakmi thil in khahter hna u. A taktak a simi thil, a sunglawimi thil, a hmaanmi thil, aa dawhmi thil le upat awk a tlakmi thil in khahter hna u. Keimah sinin nan hngalhmi le nan hmuhmi kha tuah i zuam hna u. Ka chimmi nan theihmi si hna seh, ka tuahmi nan hmuhmi si hna seh, tuah i zuam hna u. Daihnak a kan petu Pathian nih cun aan umpi zungzal aan umpi hna lai. Ka von lanhtak ko lai i hleihnihnak ah khan hleihnihnak zawn in herbau in um kha zeidah a lawh ti kha ka hngalh. Cun a hlei a hluat in ngeih kha zeidah a lawh ti zong kha ka hngalh. Cucaah khuazeika hmanh ah zeitik caan paoh ah ka paw a khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna. Cathiang kan relmi Pathian nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Hi Filipi a ngan pali cun Filipi cauk chung hrimhrim hi kan vun rel i biafang pakhat in zei nih khin dah a huap dih ti khi hei i chimter cio selaw cu phunphun kha kan hei chim cio hnga i ka vun rel tawn tikah ka lungthin a chuak ngaimi biafang pakhat te cu kong cu nihin caan ah van chim ka duhmi cu si. Zei biafang dah si lai ti si ahcun Paul a lungput ah hin grace veil timi hi mu veil timi hi a lang ngai te ka ruah. I Philippi a kong cu tampi a kan chim lengmang ca khan chim lengmang nolh lengmang kha ka ti. Philippi cu Paul nih thonginn chungah ca a kuatnak kong kha a si i a harnak chung i a um lio caan i a forhfialnak kong Filipi Khrihfabu cung i tikhan kha ka sining ka nawl zong kha i cawn u ti tiang zong khan a hei chim hna i ka lungput cu hihi a si, vel nih a ka chiah, vel thawngin ka um ti kha Filipi ah context a sining Paul a lungput a si. Tuchun caan ah vel phun hnih timi kong kha chim ka duh. Vel phun hnih. E phunkhatnak ka vun lut colh lai. Oh, vel cu hlan ah vel cu kan hei theih dih ko i vel cu grace timi mu phunkhat vel a sullam cu kan phu lo mi mithmai ṭha, undeserved favor kan ti lai cu, kan phu kan tawk lomi mithmai ṭha va hmuh va tinco kha a si. Khi tahchunhnak ah keimah nak a ṭhawng deuhmi, a ngan deuhmi nih keimah kha ka sining hoih in lehrulh loin hei ti ko sih, ka sining hoih in khan ka cungah biakhiak loin khan a ka zaangfah, a ka ngaihthiam silole a ka bawmhchanh ka vel hei si hnga. I pakhatnak ah zei vel dah si ti si ahcun Pathian vel kha si ko. Pathian vel cucu biaknak context in kan chim zungzal mi a si. Bible chung zongah hi Pathian vel kong lawng te kha kan hmuhmi a si i cucu divine favor for sinner. Pathian nih misual mi hna kan ca i a kan ngeihmi a kan pekmi vel te kha a si. Kan phu kan tawk ruangah si lo, kan i zuam i kan hmuhmi thil kha si lo, si lo le ke kanmah tein kan i tlak ruangah kan dincomi kha si loin Pathian nih a free tein dawtnak Pathian a sinak ruangah Pathian nih a free tein a kan pekmi a vel a mithmai ṭha kha a si. Kan phu lomi a vel cu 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 a hlei in khamhnak kongah khamhnak chungah khan kan von luh a si ahcun Pathian nih khamhnak a kan pekmi hi kanmah nih kan earn mi kan i zuam kan tin kan hmuhmi tincomi si lo Pathian nih a laksawng a free tein a kan pekmi vel a si ti kha kan i fianmi a si. Cu lawng hmanh si loin khamhnak lawng zong si loin nifatin te kan nunnak ah Pathian vel hi kan tingco lengmang ti khi kan zumhmi a si, kan i pom kan i ruahchihmi a si. Atu ah nunnak ngandamnak kan hmuh kan tincomi hi Pathian vel a si. Nungtlak ka si maw ti hi hei i check cio hna hmanh usilaw hohmanh ah ka cu ka nungtlak bak ka si ko ni khat timi lungput hi cu kan nei theng lai ka ruat lo. Bawipa na vel ruangah a si, ka phu lo ka tawk lomi ngandamnak, thawchuah khawhnak, khuasak khawhnak, nifatin te umkal khawhnak vel na ka pek ti kha kan thinlung kan nunnak ah Pathian cung Pathian sin i kan tincomi zawn ah khan a si. Cu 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 kan feel khawh kan ti lai cu. Aw Pathian nih kei misual nu misual pa a ka ngaihthiam caah ka phu lomi dantatnak kha pe loin a mithmai ṭha tu a ka pek ti kha Pathian vel a si. E kha pakhatnak zawn tu kha cu cawnpiaknak ti bantuk camping crusade ti bantuk kan neih caan ah siseh cun chim lengmang a si. A pahnihnak zawn te tu kha nin caan ah vun chim ka vun duhmi cu si. Pahnihnak zawn cu zeitindah ka vun langhter lai ti si ahcun grace for self mah pumpak vel pumpak vel ti hi ka thei bal hlei lo keimah zong cun ka dang nan theih bal zong khi um theng lo mah le mah dawtnak kong ti khi cu kan hei chim pah tawn lengmang cu mu stress tuk mi ram ah kan um tikah mah le mah i dawt hau take care hau ti kha kan hei chim i mah le mah ca i vel timi cu thil thar ngai si dawh khi a si i tunai i Paul a cakuat chung i a context kan zoh tikah amah le amah vel aa pe ti cu a lang lo a fiang lo nain amah le amah aa hmuh ning mu a harnak chungah intuarnak lakah retheihnak lakah vel aa ngeih timi hi a fiang taktak kha kha a muru cu si i phundang kan chim si ahcun biaknak lei in kan phu lomi mithmai ṭha kha minung kanmah pumpak kan nunnak cio ah hin Pathian sin i kan tinco bantukin kanmah le kanmah vel i pek zong hi a hau ngaingai ti kha ka vun chim duhmi cu si. Filipi chung kan vun zoh ṭhan tikah Paul nih hin tunai i kan vun relmi chung kan vun zoh tikah I'm not so hard on myself. Keimah le keimah ka fak tuk in kaa ruat lo, kaa mawhchiat lo, keimah le keimah kha santlai lo tak kaa ruat lo, kaa ruat lo ti kha a lungput a si. Thonginn chung kong ah thongtlak awk ka si lo ti kha a ti lem lo. A tonmi a dirhmun paohpaoh in khan Khrih Jesuh Khrih thawngin ka tincomi ka phu ko. Harnak zong retheihnak zong kha a phumi ka si ko. Salah ka intuar zia ka thiam ko ti kha a lungput khi si. Mirang translation nih Mirang translation hoina nih cun I have learned the secret ti nun biathli kha ka cawn ti si. I have learned the secret both to be filled and to be hungry, to be abound and to be in need. Har zong kha ka thiam i lawmh zong kha ka thiam, nuamh zong kha ka thiam. Nun biathli kan ti lai cun nun nun nuamhnak a secret te kha ka hmuh e ti ka si. I Paul i a theology a muru kan zoh tikah hin Efesa chung zongah siseh, cun atu kan Philippi chung zongah siseh, grace hi a thok lengmang. Pathian vel, Pathian vel ti lengmang khi si. A Paul i a theology a muru taktak cu vel cungah aa hngatmi kha si. Efesa ngan pahnih pariat hoi hna nih cun khamhnak kan hmuh cu kanmah tuahsernak si lo Pathian vel a si ti si. Paul nih hin ca a kuat hna tikah hin a cakuat 13 chungah maw grace vel timi biafang hi a za leng in um ti si. Atu kan relmi Philippi chung zongah khan hramthawknak cun a tam deuh cu hramthawknak ah grace be to you, Pathian vel nan cungah phan ko seh ti a donghnak kan Pathian vel in nan cungah daihnak um ko seh ti kha greeting a tuah ah, okay, greeting a tuah lengmang. Philippi chung zongah Khrih Jesuh a ngan pakhat a hme pakhatnak Khrih Jesuh sal pawl tikhan an min pawl khan van chim i Khrih Jesuh a zummi hna cu nan pastor le Khrihfa upa hna he ca kan in kuat hna. Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih nih vel le daihnak in pe ko hna seh tiah hramthawknak bak khan greeting a telh. Philippi a donghnak taktak a ngan 4 23 ah Bawipa Jesuh Khrih vel cu nan dihlak cungah um ko seh tiah a ti. Ka dang tete zongah Kolosa cakuat chung zongah Korin chung zongah vel Pathian vel timi kha aa nunpi chih i cu lawng hmanh silon kha vel kha a nunnak nih amah le amah zong kha aa pe chih timi kha nin caan ah vun langhter ka vun duhmi cu si. I kanmah le kanmah khi hei i tuak tawn u law nangmah khi minung dang hei si law maw nangmah khi na minung hawi hei si law vel ka timi tunai ka chimmi mithmai ṭha pek ding tlak in khin na pe maw ti khi hei ruat ta hna hmanh usih. Keimah khi midang midang hei si selaw Thoma he midang hei si selaw ka zoh i ah vel ka pe maw pek awk tlak khin ka pe hnga maw pek awk tlak hei ti tikah maw hohmanh tlak cu kan si lo na khan vel a herh ning in ka pe maw ti khi i tuktan ngaingai khi a hau. Minung kan chungah khin inner voice khi a chunglei biachimtu khi um tawn khi kan chunglei te khin har caan ah maw silole thil kan zeuhmi kan tuah lai ah maw silole thil pakhat kan tuah lai khin ah santlai lo pa na tuah kho le lo thli den bia kan chimtu khi um cu mu inner voice chunglei bia te khi um tawn ah nang cu zeihmanh na si lo dai te khan um ko a kiken te khan um ko timi kanmah te bia kan chimtu khi chunglei khan um lengmang cu mu cu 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 kan ngakchiat te i kan ṭhan ning ruangah kan rak si ko cu ngak kan ngakchiat lio kan ṭhan ning hei tuak cio tikah a tlangpin mu tlangpin kan ṭhan ning cio ah i zuam kha ṭan la kha fel fel tein tuah silole khi kha fakpin tuah chih ṭuan chih i zuam chih timi kan si lonak pi vatin co ding na si awk a si timi lei hoih in khan cawnpiak ding khi cawnpiak kha kan si dih cu mu minung paohpaoh kanmah Laimi lawng tinak kha si lo aho nu le pa paohpaoh nih kan fale kha ṭha hna seh fel hna seh mi chuah hna seh bochan tlak chuah hna seh ti ruah ah khan he tiah kan duhnak kha fak deuh tawn i i zuam ding khan kan fial tawn hna an sinak tinak hmanh in an sinak nakin ṭha chin deuh in phan hna seh ti kan duh piaknak in khan he tiah kan cawnpiak hna cu mu kha culture kha minung phung a simi kha kan si kha tikah kan i zuam kan ti khawh tawng kan hei i zuam ko i asinain kan upat tik kan hei zat tik kan cut zak te ahcun kanmah le kanmah kan i hmuh ning ah khan nan tling kho lo na zuamnak a tlawm deuh silole na chanbaunak nang cu hnu deuh ah na kiar silole ke na phan lo timi you should should timi si awk a si timi lungput kha kan neih kan neih tawn cu mah cun thil pakhat kan tuah lai khan ah nang cu santlaih lonak timi inner voice te kha a chuak zungzal e kan lai nunphung zong hei tuak te khan kan fale pawl kanmah zong kan ngakchit lio cio ah kan nu le kan pa in maw cun kan pawngkam in an kan chimmi pawl biafang khi hei tuah hei tuak ah khin na hrut tuk na molh tuk na chah tuk ti hrawng hrang khi a tam ngai tawn cu mu silole mi buan ban mi buan ban lo ti hna zong khi um tawn cu ke kha bantuk biafang tete khi it's stuck kan ti lai cu kan thluak ah khan a tang peng kan nun ah khan a tang peng kan zia khan a tang peng kha tikah kan vun cut kan vun zat tikah khin kan santlaih lonak zawn kan tlamtlin lonak zawn te te kha kan i nunpi tawn i chel caan ah cun kha inner voice kha a chuak tawn. Cu lawng hmanh silo atu chan hna cu social media chan a si. Social media chan si tikah kan hmuhmi kan zohmi mu pawl khi mithiam bik midawh bik hna lente ah mi si cun sport lei ah a thiam bikmi akasa tama pawl kan hmuh hna silole mintami minta mintami kan zoh hna cu aa dawh bikmi hna kan hmuh hna a ṭha bikmi kan hmuh tik khan kanmah le kanmah kan i hmuhnak ah khan a ṭha lo ah khan kan i ruah cang. Kanmah le kanmah kha kan self esteem kha a kan thlak i a kan niamter i ticun mah le mah a hme deuh in le a tling deuh lo aa dawh lo deuh ke santlai lo deuh hmuh in khan kan rak ṭhang cio rak ṭhan khi a si. Kan ngakchiat lio zong kan ngakchiat lio zong social media ngaingai cu um lo nain kan rak uar tukmi video zung ah khan video hna rak zoh khi si tawn i kan nih lio ngakchiat kan ngakchiat lio cun ye kuku le linza ni zaw ti hrawng hrang an rak pawt lio kha si. Sun sun sa me ku chi ye le ye hla ti a vun ti hrawng hrang khan cun kan celh lo a sullam zong kan rak thei sesai lo na khan e kha bantuk khan influence kha rak um ve. Kawl minta mintami pawl Laitlang an rak phan i cheukhat nih cun nan theih ṭheo lai. Ye Aung Ye Aung le Linza Ni Zaw pawl kha video yaih ah khan Laitlang an rak phan ciammam i ah hiti va hmuh sawsawhnak ding ah khin he tiah kan rak tli chukcho ah kan rak tli kan rak le te kan rak hmuh ah khin kha a hmuh hman khi ke man nei tu khan kan i ruah cang. Na khan mah nih khan zeidah chuahpi ti cun aw ye awng nak kan ka se lo deuh ti ka cu atu hin a ka fianter ko cu mu. Muichia lawng te kha rak hmu selaw ka za pa ko ti hrawng hrang khe ka ruah hnga cu a ling le ka si. Chim duhmi cu idea kha khi influence nih khan a ṭha bik le a tling bik lawng te kan hmuh. A hlei in mino hna hoi hna cu khi TikTok hoi hna ah khin a thiam bakmi lawng te ka hmuh si tikah khin mah le mah kan kan self esteem kha kan thlak tawn. Hei chim dum cu kha culture kha nunphung ah kan ṭhan tikah khin kanmah le kanmah kha oh zeihmanh si lonak ah khan kan i thlak tawn. Ka si khawhnak lei tinak hmanh in ka si khawh lonak lei ti lei ah khan kan tla deuh tawn. Cucaah cun hi ni vun chim vun char ka vun duh khunmi cu we need more grace than we realize. Kanmah le kanmah kan i ruah khawh lengnak hmanh khin vel i ngeih khi kan hau ngaingai ti kha ka vun langhter duhmi cu si. Nun hi a nuam ngai timi hi kan um hnga ma? A nuam hei ti mu nun hi a tluang ngai timi kan um theng lai ka zum lo. Nun hi hohmanh mirum bik nun zong kha a tluang hlei lo. Atu nai ka chimmi minta mintami vawlei cung atu ke company pension millionaire billionaire zong kha an nuam bik hlei lo. An mah le issue an piatana te le an i harmi zawn tete khi um cio ko. Ke piatana ngei lomi minung khi kan kan um lo. Kan struggle cio nun cu kan hei chim tawn ṭheo kha a process ke harnak sungah lente aa celh bantuk khan i zuam chih le pah chih lengmang khi a si. Harnak kan ton chel, lawmhnak kan ton chel, ngaihchiatnak, nihnak, kha karlak, kha pahnih karlak ah khan aa pai zungzal mi kan si ti khin nun khi a tluang ngaingai ko tinak khin a har ngaingai ko tiah kan lung a chuah caan khi a tampi tawn. Khi bantuk lio ti ah khin vel i ngaihthiam, mah le mah i dawt thiam kha a biapi ngaingai. E hitin vun zoh ta hna usih law tahchunhnak ah vel timi mu kan phu lomi mithmai ṭha zeitindah kan phu lomi mithmai ṭha cu kan i pek lai kanmah le kanmah te cun. E tahchunhnak ah rian kan ṭuan i rian kan ṭuan i a theitlai a phi cu zei si ti si ahcun kan tha a ba. Rian kan ṭuan ruangah kan tha a ba. Cucu kan phumi kha si hnga. Silole khuasak timtuah ning ning ca khua kan tuak ta ni kan hngilh kho lo. Cucu cu kan phumi hei si hnga. Khuasak timtuah ning khua kan ruah caah khan i hngilh khawh lo cu kan a phumi a phi a theitlai bantuk khan a va chuak hnga. Silole a hlei in rian kan ṭuan, kan i zuam, kan i hne i phaisa chawva tam deuh kan hei hmu i mai a phi chuak cu thil ṭha deuh kha kan va tin co ve. So kan i zuammi khi kan phumi lawng te khin si peng. Kan phu lomi khi si lem lo. Aa zuam deuh nih tam deuh hmu kha si ve ko. Khi teirial deuh nih kau deuh le ṭha deuh hmuh kha a va si. Cucu kan phumi lawng te khi si. Kha ve betu a linglet khat lei kam ah vun chim si ahcun mah le mah palhnak palhnak kan tuah tikah khin kanmah le kanmah kan i mawhchiat ngai tawn ṭheo cu maw. Thil pakhat te kan palh sual a si ahcun ah kei ṭheo hi tiah kan i ti tawn i cucu kan phu kan palh caah mah le mah i mawhchiat cu a phumi si cu maw. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in thil pakhat khat thil lian nganpi maw kan tuah lai ah kan ṭih. A ruang cu kanmah le kanmah kan i hmuh ning, kanmah le kanmah self doubt kan ti lai cu lung awṭawmnak kha kan nei. Kei chim duhmi cu kan strength kan ata chet lei zong ah siseh, cun kan weakness kan ane chet lei zong ah siseh, a kap hnih in khan kan phumi lawng te kha si peng, vel a um bal lo. Rian kan ṭuan caah kan hmuh asilole thil ka palhnak kan tuah caah kan i mawhchiat, kan phumi lawng te kha si. Nihin caan ah langhter ka duhmi cu kan phu lomi, ka tinco tlak kan si lomi vel timi te vun tinco ding kha ka vun langhter duhmi cu si. Ka chim cang, Pathian sin i vel kan tinco ah khin kan phu bak lomi khi a si. Pathian sinak bak kha si. Tahchunhnak ah lampi na kal ah khin ngakchia pa te mu kum li nga ruk hei ti ko seh, hmaicak nawn tein angki chia nawn te a thu nawn hrawnghrang mu in um selaw, a pawṭam hei ṭap pah selaw, na lungthin ah zeidah chuah colh lai ti si ahcun vel zaangfahnak te kha chuak colh ko lai. Ngakchia te hei si chin chap lamkam te ah kutdawh te a pawṭam ngai in a paw a pawṭam ngai in hei um tikah khan kha ngakchia cungah khan, oh, hi pa te zeidah ka tuah piak khawh lai timi siaherh vun zuan hnawh duhnak thinlung kha a chuak colh ko lai. Cucu kan minung i kan sinak, kan instinct kan ti lai cu. Sihmanhsehlaw ngakchia kong ah khan zei ruangah dah ngakchia pa hi ya siang hna kai hnga lo, hi ngakchia pa te hi a nu le pa chim a ngai lo maw si hnga timi judgment maw soiselnak kha hohmanh kan nei theng lai lo. Kan si khawh chung tein ngakchia pa te kha phaisa te maw kan hei pek hnga, silole McDonald te maw voikhat te a paw khimnak ding ca tiah rawl zong kha kan hei pek kho men ko. Hei chim duhmi cu judgment mu i soiselnak, mah le mah i mawhchiatnak thinlung kha ngakchia cungah khan um bal lo. Khakha si vel timi cu kanmah le kanmah kan i ngaih ti tikah kan tuah khawh ruangah silole kan santlaih lo ruangah ti kha si loin, Aw, chel caan ahcun minung pei ka si ve cu, a palh kho ve mi pei ka si ve cu timi lungput kha a biapi ngaite. E pathum zeitindah vel kan ngeih khawh lai timi pathum te ka van langhter ṭhan lai. A pakhatnak ahcun we accept who we are. Mu, we accept who we are. Mirang holh tete zong kha kam khat hnih cu vun chim pah lengmang ko sal a ruang cu Lai holh a thei bak lomi zong kha an um. Cun Kawl holh tu Kawl holh zong hi atu Khrihfa upa meeting ah holh lehnak zong kha biatak tein an vun ceih lai i atu hika pulpit cun kan chim pahmi pumhnak service chung i Kawl in siseh Mirang zong in lehnak program zong kha an vun timh tuah cuahmah i chim duhmi cu Mirang holh tete kha ka hnih thum ka vun telh pah hra hram mi si. We accept who we are. Giving yourself a grace mean accepting who you are. Na strength zong ah siseh, na ṭhawnnak zong siseh, na weakness, na derthawmnak zong kha na cohlan khi si ko. Tunai ka chim cang kha, kan i cohlanmi a tam deuh i kan i cohlanmi cu kan si awk a si timi cungah khan kan i cohlan cu. We mostly accept only who we should be. Mu ah ka si awk a si, ka thiam deuh awk si, ka ṭhat deuh awk si, ka tlim deuh awk a si, ka smart deuh awk a si timi si deuh awk a si timi cung lawng kan i kan i cohlang kho cu. Oh ka santlaih lo bu te, ke zei ka si lo bu tein keimah le keimah kaa cohlang ko timi lungput khi a pakhatnak ah grace, giving yourself a grace to say Pathian nih kan tlin ruangah si hrimhrim lo kha, kan sual khi a tahfung ah a tling lo lawng si loin a lungfahtertu, a lungkuaitertu kan si bu te khan a kan cohlang, a kan lak i a kan pom. Kha bantukin kanmah le kanmah zong kha kan sinak cungah si loin zei kan si paoh ah Pathian khi i cohlan thiam, Pathian sermi, Pathian muisam a kengmi kan sinak hmuh thiam kha a biapi. Nuva zongah, nuva karlak zongah khan hei tuak cio u. Na nupi kong, na va kong ah khan a si deuh awk a si timi cung i kan dawt a si ah khan cun a tluang lo ngaingai. Cuti deuh awk a si ah a fel deuh te khan a luh chuah awk deuh si timi cung i kan i zoh ah khan cun khi zei kan ti lai, khi tuk tak tete khi um pah kho tawn. Na a a si bu tein ka dawt ko timi kha a ngan khi a dam bik. Cun nuva karlak ah cun oh ka tlamtlin lo bu tein ka nupi nih, tlamtlin lo bu tein ka va nih a ka dirkamh peng ko timi theih kha vel khi si cu. Chim duhmi cu kha bantuk vel kha kan Paul i a idea a si. Thonginn chungah ka um awk a si lo. Ah kei cu ka sinak vialte, ah zei kan ti lai, khi a thiamnak le a sinak vialte kha ke a au kan lo, sihmanhsehlaw amah a lungput te a langmi cu ka dirhmun tein lungsi hnangam tein um kha ka thiam ti kha a lungput a si. Lungsi hnangam tein har caan ah siseh, lawmh caan ah siseh, zei zeicahtiah ka ngeihmi thil paoh ah lungsi te um ding kha ka thiam cang. Herhbaunak zong, herhbau zong kha ka thiam. Cun herhbau in um kha zeidah a lawh ti kha ka hngalh. A hlei a hluat i ngeih zong kha zeidah a lawh ti zong kha ka hngalh, ka hngalh. Cucaah khua zei hmanh ah zeitik caan paoh ah ka paw a khim ah, ka rawl a ṭam ah, tam tuk ka ngeih ah, tlawm tuk ka ngeih ah, lungsi hnangam te um kha ka thiam. Cucu vel bak si, amah le amah vel a ngeih. Ai mawhchiatnak kha um bak hrim lo. Cucu Jesuh Khrih thawng in a si tinak kha a vun langmi si. Pakhatnak ah mah le mah i cohlan thiam kha a biapi ngaingai. Kanmah le kanmah kan i cohlang tawn lo. Ah, ka si awk ka si timi cungah khan kan i hnga tuk tikah khin kanmah le kanmah zong khi zei kan ti lai, i cohlang loin khi i mawhchiatnak le zei kan ti lai, kan kut i kan vai thong ngaingai cu si lo nain kan thinlung kanmah le kanmah kha fahnak kan i pe ngai tawn. A pahnihnak ah mah le mah vel i ngeih timi a pahnihnak ah cun we don't judge ourselves, kanmah le kanmah kan i mawhchiat lo maw, kan i soisel, judge maw, ke kan i mawhchiat lo. Mah le mah i mawhchiat hi a rak fawi tuk. Midang mawhchiat nai mah le mah i mawhchiat khi a rak fawi ngai cu. Tahchunhnak ah lampi na kalnak ah oh tin siseh, naite ah restaurant rawl einak ah khan khi saupi aa hmu bal lomi kan i thei hngalmi pakhat he khan kan i hmu i, ah siapa na nak ko eh, a ka ti colh ko cu. Ah ka ti, sia summer cu si na na ding cu a si awk si ko cu ta, khet ka hmi ti nak si ko cu ta ka hei ti. Mah nih khan khua a ka ruahtermi cu ke kan hei i thei hngalh tuk caah khan capo in hei ka timi khi si. Kan nak ngai tak cu tu he sut nih a ka tuam ti ka hmai lawng lang caah si, ka hmai hi cu za pah ko ti ti ka kholh lai ah khin cun ka ban tang le ka khuk tang khi cu ke angki a nak mi aa hrukmi khi ka lo ngai tak cu. E ka ruah tik khin na he zeidah a lawh na khi zei kan ti lai ke mirang holh cun a poi ka chia lem lo summer si na ding ka si ko ti khi ka ruah ta cun a cheukhat ah beauty maw kan mino deuh pawl ca khan cun na kha ke issue piatana tu khan ruah kha si kho men ah na lo nak ding ca tiah sunscreen kei zong hoi na cu bawlung thu chuih lai hmanh ah khin sunscreen thu zong khe ka huam lo na ding si ko ti kha ka cohlan top ko hei chim duhmi cu sinak kha i cohlan kha tha a dam na lo ding ti hrial kha a fawi ve mi khi a si lo ca kan maw hi chim dum cu kanmah le kan sinak kan sining zawn kan tinco cio mi cung i i cohlan thiam kha a biapi ngai ah ka nah tuk caah si lo le hi ti deuh ka si caah ka niam caah ka san caah si lo le ka neih caah ka neih lo caah timi sinak zawn cung i kan i ruah i kan i mawhchiat kanmah le kanmah kan i mawhchiat ah khan cun kha nih khan kan thinlung kan nun a kan ṭhumh a kan thlak tawn sihmanhsehlaw ka sining te Pathian nih a ka sermi ka si ko Pathian muisam kengmi ka si Salm caṭialtu nih cun ka chung thil sining vialte na ka hngalh dih Salm 139 ah zeitindah ka nu pawchung in ka sem kha na hngalh dih ke khuaruah I am wonderfully and fearfully made khuaruahhar le ṭih awk tlak in sermi ka si ti bak ka si Salm caṭialtu nih mu kha sinak i hmuh thiam i mah le mah i judge lo mah le mah i soisel lo i i cohlan thiam kha vel i ngeih kha a si cucu Pathian nih a kan vel a kan ngeih a kan ngeih vel a kan ngeih ah khin a kan mawhchiat bal lo cu kha vel cungah khan kan i hngat zungzal ti kha kan kan langhter duhmi si Paul nih kul nih herhbau um zong ka thiam lungsi hnangam te um zong ka thiam a tinak zawn te kha si cun a donghnak le a pathumnak ah mah le mah vel i ngei ti cu mah le mah i ngaihthiam khi a si. Mah le mah ngaihthiam cu zeidah a si hnga ti zong khi ruah awk khi um ngai ve. Mah le mah kan i ngaihthiam lo caan khi a tampi tawn. Bawipa Bawipa thlacam ah mi ṭhatlonak kan ngaihthiam bantukin kan ṭhatlonak kha kan ngaithiam ve ti ka si. So i ngaihthiamnak kha minung kan nunnak kan herh cio dih maw ahohmanh ngaihthiamnak a herh lomi kha kan um theng lai ka zum lo. Ngaihthiamnak kan herh dih i Pathian nih a kan ngaihthiam ti kan cohlang ṭung i mah le mah i ngaihthiam lo khawh zong khi a si ṭhiamṭhiam. Pathian nih a ka ngaihthiam ti ahcun aw Pathian nih a ka ngaihthiam caah keimah le keimah ka ngaithiam ve. Ka palh sualmi khi ka til ka tit ka khi ka ka palh sualmi le ka tlamtlin lo sualmi cu zeiti awk a ṭha lo timi let it go it's okay timi i theihthiam kha a biapi ngaingai. Lai holh in cun a ṭha pah te ko lai timi khi maw a capo in chim tawnmi hna ah a zawfak ngai tiah khan a ṭha pah te ko lai timi khi a idea taktak ruah cun ke vel khi si cu zeitluk harnak kan ton zongah a dih dongh i a mui dih zongah a ṭha pah te ko lai ti i chim kha biapi ngai cu inner voice ka timi kanmah a chunglei kan bia kha chunglei in khan aw ṭha pah te ko lai Bawipa nangmah vel thawngin keimah le keimah zong vel ka ngeih hau a ṭha pah te ko lai timi lungput nih khin biatak tein kan nun kha a remh tawn. Cuti si lo i har caan ah har tukin ruah ṭhan lengmang sifah le ke retheih caan ah retheih tuk i ruah lengmang mi nih khan nun kha a ṭhumh tawn zungzal. I Everything's going to be fine. Zeizong vialte kha a tlamtling ṭhan te ko lai timi ruahthiam a va tlamtlin lo zongah it's not the end of the world maw vawlei a dongh khi si ṭung lo piatana kan ton tikah fak tung kan ruah sual i decision hna kan chiah sual si ah khan cun zei kan ti lai nunnak caah khan a buai kho piatna kan tong kho harnak kan tong kho sihmanhsehlaw oh ṭhapa ṭhapa te ko lai ṭha ṭhan te ko lai a va ṭhat te lo zong ah khan poi ṭung lo vawlei a donghnak si ṭung lo Pathian nih vel a kan neihmi vel chan ah kan um rih timi hmuhthiam kha a biapi ngai a biapi ngaingai kanmah le kanmah i mawhchiat khi i judge i soisel si loin mah le mah ngaihthiamnak khi phundang chim si ahcun vel i pek ti kha a si. A donghnak ah atu bantuk Bawipa zanriah hi Catholic pawl RC pawl nih an hman ah khin annih cu ultra ultra boy an ti. Atu Khrihfa upa nih phawt bantuk khin ngakchia tete ngakchia tete nih khin an phawt tawn hna. Misur hang le chang kha ngakchia tete nih an put tawn. E voi khat cu khua pakhat ah tlangbawi nih mipi hna pumhnak atu bantuk pumhnak khan Bawipa zanriah a phawt hna i kha a phawt hnik lio ah khan alṭha bawi pakhat misur kengtu ngakchia pakhat te nih khan a vun put tinak khan a kut a ke aa chuih sual i a thlet dih sual. Mah te cu a thinhung tuk i tlangbawipa kha you useless boy ngakchia santlai lo chuak zok biakinn in kir zong rak kir ti hlah tiah a ti. Ngakchia te cu a chuak. Cu ngakchia te cu a ṭhang cuahmah ṭhang cuahmah i communist le socialist uh, Soviet Union i communist le socialist hruaitu vawleipi ah ral a thawhtertu Joseph Tito ah aa chuah. Joseph Tito cu tamain zong kan cawn rua ka te Laitlang ah ke Kawlram hmanh ah khin mu atu vawlei ralpi a thawhtertu ram khat le ram khat dohtertu a ram chung zong buainak a chuahtu Socialist le Communist Party hruaitu Tito ah aa chuah. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam khua pakhat dang khua dang pakhat ah alcha bawi pakhat a rak tlai ve mi nih kha ve bantuk in khan a misurhang kha a thlet sual ve. Tlangbawi nih cun aa thawh i Young boy, it's okay. Someday you will be a priest. A poi lo ngakchia pa te, nikhat khat ahcun tlangbawi na si ve te lai tiah a hei ti. Cu ngakchia te cu a ṭhang ve. A vun cut a vun zat ahcun amah Catholic i Archbishop Fulton Sheen timi ah aa chuah. Cu pa i a tuahmi cu zei si ti ahcun tu Catholic biaknak ah khin biaknak dang vialte hmunkhat te kan i fun awk a si timi i remnak i rualremnak caah rian a ṭuantu mi lianngan pakhat ah aa chuah ve ti ka si. Hika lei a ṭhangmi cu santlai lo ngakchia te tiah vel um lonak hmun. Hika lei a ṭhangmi cu i chok he a poi lo, hmailei ahcun mi naa chuah te lai tiah a ṭhangmi ral a thawhtertu, daihnak a chuahtertu ah kha ngakchia pahnih nih khan hmanthlak a langhter. Kanmah le kanmah vel kan i ngeih tikah khin a chel caan ahcun lungthin zong khi a dam cun kanmah le kanmah vel kan i ngeih timi Pathian vel kha a dangpi le kanmah le mah i pekmi vel kha a dangpi ka ti duhnak si hrimhrim lo at lai ṭhen awk a ṭha lomi khi si Bawipa na vel ruangah kaa lawm kan ti tikah kanmah le kanmah zong kha vel kan i pek ve khi a si kha vel in khua kan sak tikah kanmah le kanmah lungsaunak in siseh i dawtnak in siseh kanmah le kanmah i ngaihthiamnak in siseh i cohlannak in khua kan sak tikah cun atu i Paul i a lungput harnak zong ah siseh retheihnak zong ah siseh Khrih Jesuh Khrih thawngin zeipaoh ka tuah khawh dih ko hna ti kha a phi kan chuahmi cu si. Thil caan na lungre a thei tuk na si a van tuk ah khin nang le nangmah khi thin padding mu padding i phat hmanh na lungthin a dam ko la. Mi nih kan ngaihchiat lio kan thachiat lio te kan ṭang hrawng te an vun kan beng ah khin hiti an vun kan ti ah khin khi very khi zei kan ti lai comforting mu nu le nih fale nau kan cawi te khin kan kan oih hna khin kan bengh hna cu mu it's very soothing kan ti lai cu khi oih timi khi kan thlim kan thlim hna kanmah le kanmah hna i beng tawn u seh ya ti cun hi nih khin lungthin khi a damter a daihter hna khi a ngamter cucu mah le mah vel i ngeih khi a si nen caan zongah harnak hmailei ah tampi kan tong rih lai retheihnak tampi kan phan rih lai kan nun chung cucu vawlei a chuahpimi sualnak theitlai an si sihmanhsehlaw cu chungah mah le mah Pathian nih vel a kan pek bantukin mah le mah vel i pek thiam hi kan damnak kan ṭhawnnak cun kan parnak Pathian ca i kan ceunak zong hi si ti te hi tuzing caan nan sinah thawngṭha kan chim khawhmi siseh law Bawipa tu nih kan dihlak a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.